Live dulu, Bang. Kalau dia wali kota memang dia. Ada. Oke. Nanti saya coba cari. Dari ini masih.